Así que tú eres el doctor Totomolo. Correcto, joven. Soy el doctor Totomolo. Mucho gusto en conocerte. Me llamo Sniffles. Pues hola Sniffles, bienvenido. ¿Qué anda haciendo? Estoy revisando unos papeles de los resultados de mis experimentos. Yo también soy doctor. Pues qué bueno. Una pregunta. Sí. Dime. ¿Puedo ser tu amigo y aliado? ¿Estás seguro de eso? Pues sí. Deja que lo voy a pensar. Por favor, no se tarde mucho porque soy tu gran fan. Está bien. Si seremos aliados y amigos. Pero eso sí. No haga pendejadas en mi casa. ¿Entendido? Entendido, señor.